Os ydych chi'n credu yng Nghymru, pleidleisiwch o Blaid Cymru. Pleidleisiwch o blaid yn plant a'r dechrau gorau posib mewn bywyd. Pleidleisiwch o blaid yn pobl ifanc i roi iddyn nhw y gwaith a'r gobaith y maen nhw'n heiddi. Pleidleisiwch o blaid dyfodol ble mae gan bawb gatre cynnes a tho uwch I pennau. Pleidleisiwch o blaid iechyd a gofal cymdeithasol, gofal I bawb, am ddim I bawb. Pleidleisiwch o blaid Cymru sy'n gweithio dros yn busnesau, bach a mawr, ac I chi fydd yn gwneud i'r busnesau hynny llwyddo. Pleidleisiwch o blaid trafnidiaeth a band-eang fydd yn cysylltu Cymru o'r de i'r gogledd ac I weddill y byd. Achos rydyn ni'n credu mewn Cymru sy'n estyn llaw i'r byd ac yn croesawu cenhedloedd. Pleidleisiwch o blaid gwlad sy'n edrych i'r dyfodol. Cymru fydd yn arwain y chwyldro diwydiannol gwyrdd. Dyw'r Gymru sydd gyda ni heddiw ddim gystal y gallai hi fod. Gall Cymru wneud yn well. Bydd Cymru yn gwneud yn well. Gyda'n gilydd, gallwn adeiladu gwell y fori. Cymru rydd, Cymru deg, Cymru gyfartal, annibynnol a chydradd. Gallwn newid ein gwlad gwell trwy ddewis trywydd newydd. Trywydd cywir I Gymru. I chi'n haeddu hyn, mae Cymru'n haeddu hyn. Mae Cymru yn haeddu plaid a llywodraeth sy'n gweithredu o blaid yn cymunedau. Plaid sy'n sefyll dros Gymru a thros bawb sy'n galw Cymru yn gatre. Ni yw Plaid Cymru. O Gymru, dros Gymru. Pleidleisiwch Plaid Cymru. Pleidleisiwch o Blaid Cymru. Siamai, bore da chi, bore da iawn chi a chroeso nôl I gynhadledd Wanwyn ddigidol Plaid Cymru wrth gwrs 2021. Welcome to the second day of Plaid Cymru's 2021 Digital Spring Conference. Now I hope you're all ready for another full day of panels and speeches and another 2 slots of fringe events for those of you who are Plaid Cymru members. If you are joining us for the first time, well, this is just a reminder I will be alternating between Welsh and English. Every speech that you hear, of course, will be subtitled in English, and every panel discussion will have simultaneous translation, and you can access it via the Plaid Cymru website. The link should now appear at the bottom of the screen. Yes, there it is. Right, ymlaen â ni felly at raglen y dydd. Ymysg uchafbwyntiau heddiw, wel, fe welwch chi y bydd sesiwn arbennig gyda'r rhai o ymgeiswyr etholiadau'r Senedd. Dros y dyddiau diwethaf mae'r blaid wedi bod yn annog chi ar ensianelu cyfryngau cymdeithasol I anfon eich cwestiynau draw mwyn holi'r ymgeiswyr. Here's your chance to answer, well, get answers to the questions you've been sending in for the candidates over the last few days. Following on from last night's fantastic gig, we have another exciting event for you this evening. It was a real triumph during the last digital conference, even though I say so myself, and I thoroughly enjoyed the buzz of auctioneering. Now, this evening's auction will start at 7:30. It'll give you the chance to snap up pieces by some of Wales's most notable artists, such as Lynyrd Rhys, Parry and Peter Fowler. Cofiwch, y bydd angen cofrestru o flaen llaw, wrth gwrs, mwyn derbyn y link Zoom I ymuno ar gyfer heno. Ymlaen â ni felly at araith gyntaf y dydd. Let's resume our journey around our beautiful country and go to Caerphilly, where Delyth Jewell will be giving her speech. Delyth is Plaid Shadow Minister for Public Service Transformation and the Future. Draw ni felly at Delyth. The trees are coming into leaf like something almost being said. I love those Larkin words because this time of year always feels full of possibility. We're on the cusp of something brilliantly exciting happening, and already below the earth
Roots are moving and taking shape. In a few weeks, new life will bloom, and those words, those worlds of possibility not yet fully formed, will be made manifest. An era of new hope will dawn. This spring has been a long time coming. It's been a year that has challenged us all, a year that has felt like perpetual winter. But amidst the grief in our streets, the clamour for PPE, the neglect of so many, our nation has emerged from this crisis as stronger, more sure of herself and acutely aware of what values we hold dear to us, what values we will strive to protect. We've seen the best of our communities, from food share schemes and community outreach to the daily sacrifices of our brilliant frontline workers. And our nation too has emerged as more confident in her abilities. Awareness and appreciation of devolution has strengthened, and Yes Cymru membership has rocketed. It's been a year, friends, that will leave its mark. But in what way? Well, that's for us to determine. And I don't say that glibly. What I mean is that the path we take out of this pandemic is there for us to shape if we choose to. It is within our grasp as Welsh citizens to ensure that the society that emerges from this crisis is one that is truly changed for the better. But we must not rest on our laurels, because whenever a crisis faces our society, there is talk of renewal, about things changing. After the financial crisis in 2008, article after article was written about how our society would have to be reformed, the banks stripped of their power and dominance, how injustices that had been writ large on every street and corner would be put right. But as we know, nothing of the sort happened. Things went back to just as they were before. That is why I say that yes, there is a feeling at the moment of potential change. Possibility permeates everything. But there is also peril, a danger that we will all assume that that change will be inevitable, and a potential future where it does not come to pass. Conference, we cannot let that be our future. Wales stands at a crossroads, and a stark choice faces our nation: to move forwards and progress as a proudly independent state, or to stand still, cowering and shrinking in the shadow of our easterly neighbour. Because standing still would be an illusion. It's clear, both socially and politically, that if we do not move forward now, and if Wales instead chooses the Labour status quo, we will actually be dragged backwards, because the Labour Party has failed Wales. After 20 years at the helm, the Labour Party has presided over poverty and neglect, a land where children go hungry when those in government have power in their gift to feed them, a nation rich in potential that is impoverished by mismanagement and decline, a land where our young people have faced uncertainty and needless anxiety over grading decisions, where PISA results are a national scandal, and where even before the pandemic hit, waiting times stretched and essential services were cut to the bone. A land where our cultural institutions are shelved instead of bolstered, where our history is not taught in classrooms, where our language is not protected. Welsh place names painted over, people priced out of their hometowns, and our coast becomes Cheshire on sea. Domestically, a poverty of ambition and serial neglect constrain us. But that is not the only threat to our future, because to the east, Boris Johnson's calamitous cabinet has pushed through the Internal Market Act, bulldozing in its wake all respect for our Senate's powers. To him, devolution was a disaster, and one he is more than willing to unmake. His is a government that has actively stripped our citizens of their rights and has forcibly limited our young people's horizons. Erasmus has been abandoned, and an entire continent on our doorstep has been locked against us. There is no future for this beleaguered
union. No hope of reform or renewal, none, save only impairment and ignominy. Ond gynhadledd, mae yna lwybr arall. Os ydyn ni eisiau gweld newid yng Nghymru, mae angen i ni ymgorffori'r newid yna. Mae Plaid Cymru yn blaid nid yn unig ar gyfer ein pobl nawr, ni yw dyfodol ein cenedl. Dyfodol, a fyddai dan Lywodraeth Plaid Cymru yn dileu'r cysyniad o ddigartrefedd trwy roi hawl i ddinasyddion gael tŷ fforddiadwy, sicrhau bod tenantiaid yn teimlo'n ddiogel yn eu tenantiaethau ac na fydd unrhyw un yn gaeth i fyw mewn adeiladau lle nad ydyn nhw'n teimlo'n ddiogel. Dyfodol, lle mae ein gofalwyr yn dermyn mwy na chymeradwyaeth, ond tal sy'n deg, lle mae'r hen a'r ifanc ar ganol y broses o wneud penderfyniadau, nid ar yr ymylon. Gyda Plaid Cymru mewn llywodraeth, byddwn yn meithrin economi sydd ddim yn rwystro cenedlaethau'r dyfodol gyda dyledion y gorffennol, ond un sydd â lles wrth ei chanol. Economi sy'n gweithio lles pobl ein gwlad, sydd ddim yn caniatáu i dlodi parhau, ond sydd yn sicrhau y caiff ei ddileu. Byddwn yn meithrin amgylchedd sydd ddim yn tagu plant ein plant oherwydd methiannau llywodraeth heddi i ddiffodd tân newid hinsawdd, ond amgylchedd sy'n ymgorffori deddf a'r glân, sy'n gwahardd plastigau un defnydd ac sy'n carbon neutral erbyn 2035. A byddwn yn ymbyweru ein dinasyddion, yn rhoi'r hawl iddynt ddewis ei dyfodol nhw eu hunain trwy ddarparu referendwm annibyniaeth. Oherwydd mae Cymru wedi bod mewn tymor o eiaf, yn rhy hir, yn aros i'r gwanwyn ddod. Mae aros yng Nghymru yn deimlad sy'n rhy gyfarwydd o lawer. Aros i'n arwyr ddychwelyd, aros am chwarae teg ein cymunedau am fuddsoddiad yn ein heconomi, yr iddewir yn ddibaid ond sydd byth yn dod i fodolaeth. Yng ngwlad y gododdin, nid godw rydyn ni'n aros i'w weld, ond gobaith, reswm i deimlo cyffro, teimlo cynnwrf, profi newid. I Gymru, mae'r aros yn ran barhaus o'n bodolaeth, ran nad yw byth yn fodlon ac nad yw byth yn dod o hyd i'w bwrpas. Profiad perdan o weld gwastraff potensial, o aros i'n dyddiau tywyll dod i ben. Dywedodd R.S. Thomas mai yn yr aros y mae'r ystyr, ond yng Nghymru, gallai ein penyd hir fod drosodd cyn bo hir, gellir bodloni gobeithion a disgwyliadau'r oesoedd a gweld y gwanwyn yn dyfod o'r diwedd. I said at the start of these remarks that the trees are coming into leaf, like something almost being said. That almost is a state that haunts us. We've been nearly there so many times before, so many near chances. Gwynfor's victory in 66, the referendum that wasn't in 79, the heart-rendingly near-miss by-election campaigns in Rhondda West, Caerphilly and Merthyr. Colossal Labour majorities were shredded and we almost took the seats, but never quite. It's time we turned that almost into utmost, friends. It's time we saw the valleys rise to be the centre of the new Wales, a crucial paving stone on our path towards independence. In Caerphilly, we have the chance of making history, a chance that could help forge our future, to stand proudly with the Rhondda, the gateway to the new Wales. With your help, we can do that, friends. Turn the almost into yesteryear, to the promise of today. If we want to get the most of our people, to deliver the most ambitious plans, and yes, to achieve that utmost goal of all, independence, it's May's election that will be of utmost importance, and it is almost within our grasp. Beneath our feet, friends, the tectonic plates are shifting, because once an idea like independence takes root, it does not go away. It will, like the dearest deep down things in Manly Hopkins' poem, flame out and gather to a greatness. And like those surging members of Yes Cymru, it will become a tide of hope. These buds will soon come to leaf. The hour is close at hand. Rwy'n gweld o bell y dydd yn dod. Mae'r gwanwyn yn agosau.
Wel, diolch yn fawr iawn I Delyth. Fi'n credu bod ti'n iawn. Mae'r Gwanwyn yn sicr yn agosau. I'm sure we can all relate to that yearning for spring and longer days after such a difficult winter, of course, for so many. Now, all frontline workers have worked tirelessly to protect us and to care for us. And it's very apt, therefore, that the headline sponsor of this conference is the Royal College of Nursing Cymru. Diolch yn holl noddwyr am I cyfraniad wrth gwrs a chyfranogiad i'r gynhadledd yma. There'll be another varied and vibrant fringe event programme to keep Plaid members engaged over the upcoming lunchtime slot. Here's what we have in store for you. Fel y gwelwch chi, cewch chi gyfle I fynychu amrywiaeth o gyfarfodydd ymylol heddiw gan gynnwys cyfarfod partneriaeth Asthma UK a'r British Lung Foundation Cymru yng Nghymru Dr Dai Lloyd a sesiwn gydag amgueddfa Cymru hefyd. But before then, and ahead of our first panel discussion, well, we'll take a very short break. Amser am egwyl ferg, ewch am baned, byddwn ni'n ôl gyda chi am 11. Join us again at 11 o'clock.
Hello, Shmai, right there. Croeso nôl i chi, a warm welcome back. Before the lunchtime fringe events, we have a very important panel session for you next. The pandemic restrictions, of course, well, they've forced many of us to pause, to slow down, and to get back in touch with the environment around us. However, as mentioned by Leanne Wood in her wonderful speech yesterday, the realities of the climate crisis have become more apparent than ever here in Wales as we deal with cases of extreme weather, of course, and flooding. Na bydd y sesiwn banan nesaf yma yn ystyried pam fod cyfiawnder hinsawdd mor bwysig. This next panel session will consider why climate justice is so important and how Wales can move towards a fair green recovery. It's going to be chaired by Hir Hughes Griffith, Plaid Shadow Minister for Environment and Rural Affairs, and I'm sure he'll kindly introduce the fantastic panellists. Felly draw felly at Hir. Hir, chi na? Ydyn, ni ma, diolch yn fawr iawn, Chris, a bore da I bawb, a croeso i'r sesiwn arbennig yma, fel o Chris yn sôn, y testyn yw pam fod cyfiawnder hinsawdd yn bwysig, a am yn bod ni, wrth gwrs, gobeithio ar drywydd adferiad gwyrdd teg yma yng Nghymru. A warm welcome to you all to this first panel session this morning. We are discussing, as we mentioned, why does climate justice matter towards a fair green recovery in Wales, and if you need the English translation feed, then of course visit our website. It's partyof.wales/conference. And joining me for this discussion, I have three panellists. Mae gen I dri person yn ymuno fi ar y panel I drafod y testyn yma y bore yma. Haf Elgar, yn gyntaf wrth gwrs, sy'n gyfarwyddwr cyfeillion y ddeiar Cymru. Mae Haf wedi bod yn arwen tîm sy'n ymgyrchu dros Gymru Di-ffosil ers blynyddoedd mawr. Wedi bod yn gweithio mewn clymblaid I atal ffordd ryddhau yr M4 wrth gwrs, wedi dylanwadu ar ddeddfwriaeth hinsawdd a deddf lles cenedlaethau'r dyfodol, a wedi ymgyrchu ar nifer o faterion cyfiawnder hinsawdd gan gynnwys llygredd, aer a thlodi tanwydd. Croeso ato ni Haf. Dr Prysor Williams hefyd, mae Prysor yn uwch ddarlithydd mewn rheolaeth amgylcheddol ym Mhrifysgol Bangor. A mae gynno fo ddiddordeb mewn sawl maes ar draws amaethyddiaeth a'r amgylchedd, yn enwedig wrth gwrs fel ffarmwr ymarferol I hunan. Ac ar hyn o bryd mae'n gweithio ar brosiect sy'n ymwneud â ffermio carbon neutral. Hefyd yn ymuno â ni mae Gwenny Jenkins-Jones sy'n ymgyrchydd amgylcheddol amlwg gyda gwrthryfel difodiant Cymru, Extinction Rebellion Cymru wrth gwrs, yn galw am weithredu bris gan wleidyddion Cymru a San Steffan I fynd i'r afel ar argyfwng hinsawdd ac ecolegol. Ac yn ddiweddar oedd Gwenny yn arwen digwyddiad y sgwrs gyda Urdd Gobaith Cymru I bobl ifanc rhwng 40 a 25 oed a'r newid hinsawdd a pham fod pobl ifanc yn allweddol wrth gwrs yn y sgwrs hwnnw. Felly mi gychwynnwn ni felly drwy ofyn i'r tri ohonoch chi am ychydig o sylwadau agoriadol a mi gychwynnwn ni felly gyda Haf. Diolch Llyr, ac ie, fyddai'n siarad yn Gymraeg hefyd, felly os mae unrhyw'n angen y cyfieithu wrth gwrs. Felly, ie, mae cyfeillyn y ddeiar wedi bod yn fudiad cyfiawnder amgylcheddol o'r cychwyn I ddweud gwir, gan bwysleisio bod rhaid ystyried anghenion pobl a'r blaned yr un pryd. Ers canrifoedd, mae effeithiau dirywiad yr amgylchedd a llygredd wedi effeithio'r clota a'r cymunedau mwyaf bregus yn fwy nag unrhyw'n arall ac mewn modd anghyfartal. Ac mae'r un peth yn wir am effeithiau newid hinsawdd yn fwy diweddar, llifogydd a sychder, tywydd eithafol o bob math. Mae'r un patrymau'n cael ei ailadrodd ac mewn modd anghyfartal, mae'n broblem systemig. Mae hyn yn wir yng Nghymru o lo brig yn Merthyr I lygredd aer ym Mortalbot a tlodi tanwydd mewn cymunedau trefol a gwledig ledled Cymru. Dro ar ôl tro rydyn ni wedi gweld ffactrïoedd brwnt yn cael ei adeiladu mewn ardaloedd difreintiedig. Ac mae'n wir yn rhyngwladol. Mae newid hinsawdd yn effeithio gwledydd de y byd yn gyntaf, y Global South yn yw, ac yn effeithio nhw mwyaf dwys. Y gwledydd yma sy'n datblygu ac yn fwyaf tlawd ac yn henesyddol wedi cynhyrchu llawer llai o alluriadau. Ac wrth i'r byd newid, mae hefyd angen bod yn ymwybodol o'r bobl a grwpiau sy'n cael effeithio gan y trawsnewidiad sydd ei angen. Gweithwyr tanwydd ffosil er enghraifft. Mae angen iddo fod yn drafodaeth a bod cefnogaeth ariannol ac ymarferol I ailyfforddi, addasu sgiliau a datblygu diwydiannau newydd. Mae'r effeithiau hyn hefyd yn anghyfartal. Mae'r term just transition neu drawsnewid cyfiawn yn llawer fwy cyffredin yn yr Alban oherwydd y diwydiant olew enfawr yn bennaf, ond mae'n gynyddol bwysig yma hefyd. Felly mae'n rhaid i'r atebion rydyn ni'n cynnig, y polisïau I daclo'r argyfyngau hinsawdd ac ecolegol,
hefyd fod er bydd pobl ac i daclo'r anghyfiawnderau yn ein cymdeithas. Mae'n golygu bod rhaid i ni gymryd ein cyfrifoldebau byd-eang o ddifri wrth osod targedau torri allyriadau ac wrth ystyried yn ôl troed carbon ni hefyd, ac i roi cefnogaeth i wledydd sy'n datblygu i wneud hynny mewn modd carbon isel o'r cychwyn. A dyna pham, yn enwedig wrth i ni droi sylw tuag at adfer o Covid hefyd, mae angen adferiad gwyrdd a theg gyda pholisïau bydd pobl a chymunedau. A dyna yw thema ein cynllun gweithredu hinsawdd ni, ein cynnigion ni ar gyfer y Senedd a Llywodraeth Newydd Cymru, ond efallai gallai fynd mewn i rhagor o fanylion am hynny yn y drafodaeth a dod ar sylwadau ben ar hynny. Diolch Haf, ie, mi dda ddigon o gyfle i fynd ar ôl ambell i sgwarnog, dwi'n meddwl, yng nghwrs y drafodaeth yma. Just to remind you, if you were a moment or too late joining us, that the translation feed for this session is available on our website. It's partyof.wales/conference. Symudwn ni mlaen felly at Prysor, a dy sylwadau agoriadol fi. Diolch Llywr, a diolch am y cyfle i gael cymryd rhan yn y digwyddiad yma bore yma. Y digwyddiad hynod o bwysig. Dwi'n falch bod Plaid Cymru yn rhoi y platfform yma i bwnc sydd o'r fath bwysigrwydd i ni gyd. Dwi'n gweithio fel ydodd Llywr ar y dechrau. Dwi'n gweithio fel darlithydd ym Mhrifysgol Bangor ac rhan fawr o'n swydd i wedi gwneud gwaith ymchwil. Ac nid yn unig, da ni'n gwneud gwaith ymchwil yma yng Nghymru, ond da ni'n gwneud llawer waith ar lefel Prydain ac ar lefel byd eang hefyd. Ac drwy gydweithio hefo partneriaid lleol a phell, felly mae rhywun wedi cael agoriad llygad ar wir effeithiau newid hinsawdd. Ac mi ydw i mewn adran ysgol y Gwyddora Naturiol ac yn aml iawn wrth reswm, mae'n siŵr. Da ni'n cysidro'r ochr amgylcheddol yn unig, effeithiau amgylcheddol, neu yn gyntaf falle. A ddim falle yn cysidro digon o dro i dro ar effeithiau cymdeithasol, economaidd. Mae hynny'n ei dro wedyn yn bwydo i effeithiau amgylcheddol hefyd, felly mae'r holl beth yn gysylltiedig. A da ni'n sôn am gynaladwyedd byth a beunydd, mae rhaid i ni gofio tair coes cynaladwyedd, tair coes y stôl, sef yr ochr gymdeithasol, economaidd ac amgylcheddol. Mae rhaid ni gael roed yr un pwyslais i rhaid ni gyd. Felly, ia, siŵr fydd yna gyfle i drafod falle rhywfaint o'r gwaith ymchwil da ni'n neud yn wrach ymlaen, ond mae llawer iawn yn fo'n ymwneud â chynhyrchu bwyd, effeithiau cynhyrchu bwyd, sydd mae beth i diet cynaladwy ac yn y blaen. Dwi hefyd yn meddwl yn bwysig iawn cofio amdana ni, da ni'n sôn am yr anghyfiawnder sydd yna o fewn Cymru fel gwlad, ond da ni'n meddwl amdano ni fel pobl y gorllewin, fel petai hefyd, yn bywyd ni i bob pwrpas. Y ffaith bod ni'n byw bywyd eitha moethus ar y cyfan, dyna sydd yn effeithio neu'n gyrru newid hinsawdd i bob pwrpas. Os oes pawb yn byw fatha ni, da ni'n gwybod fysa angen sawl byd arna ni i gynnal hynny felly. Wedyn, ia, dwi'n meddwl bod hi'n andros o bwysig cysidro ni yng Nghymru, ond hefyd, wrth gwrs, edrych yn fyd eang, achos dos a ddim ffiniau i'r problemau yma. A dyna ddigon gyda fi am rwan. Diolch. Iawn, diolch yn fawr, Prysor, am y sylwadau yna. Ymlaen â ni felly at Gwenny. Gwenny, wyt ti eisiau jyst mlaen chydig o sylwadau i gychwyn, a wedyn newn ni symud ymlaen at ambell i gwestiwn wedyn. Iawn, diolch am y croeso. A i ddechrau trwy ddweud pa mor bwysig yw bod ni'n sôn am gyfiawnder hinsawdd heddi, achos dwi'n meddwl yn aml, dyn ni'n sôn amdano fe fel rhywbeth mae angen i ni sortio ar gyfer y dyfodol, achos taw gynhedlaeth fi sy'n mynd i ddioddef gweitha. Ond y gwirionedd yw, a nath Haf a Prysor dwtio ar hwn gynnau, mae pobl yn teimlo effeithiau newid hinsawdd nawr, a fel arfer cymunedau mwy o bregus cymdeithas sy'n teimlo hynny, a dim ond gweithredu neu ffynnu yn y dyfodol. Felly, be hoffwn ni weld yw bod Llywodraeth Nesaf Cymru yn mynd i'r afal a'r broblemau hyn ar frys, torri allyriadau carbon gyda targedau llawer well na sydd gyda nhw ar hyn o bryd, a gwneud hynny trwy ystyried pob ran o gymdeithas Cymru. A mae'n haws dweud na gwneud, fi'n gwybod, yn enwedig gyda'r system wleidyddol sydd gyda ni ar hyn o bryd sydd ddim yn gweithio. Fyswn ni ddim yma heddi yn sôn am anghyfiawnder ar gyfwng hinsawdd ac ecologol os oedd e.
a ni wedi gweld yn ddiweddar gyda protestiadau hinsawdd fel gwrthryfel dyfodiant, y streicwyr ifanc, a pethau fel Black Lives Matter hefyd, bod pobl yn teimlo fel nag yw'r gwleidyddion yn gwrando arnyn nhw. Felly, yn syml, os ydyn ni moyn mynd i'r afel gyda'r problemau hyn a wneud hynny mewn ffordd gyfiawn, rhaid i ni mynd atyn nhw o ongl gwahanol i'r arfer a rhoi llais i'n dinasyddion. A wi ddim yn meddwl creu grwpiau ffocws, wi ddim yn golygu cael sesiynau panel fel hyn, wi'n golygu rhoi cyfle i dinasyddion chwarae rhan yn y broses o greu polisïau eu hun. Dyw hwn ddim yn rhywbeth newydd, mae wedi cael ei wneud o blaen gyda cynulliadau dinasyddion a gobeithio gallai mynd mwy mewn i beth yw hwnna nes ymlaen. Ond yn syml, beth yw yw grŵp o bobl sy'n cynrychioli'r gymdeithas. Maen nhw'n cael tystiolaeth, maen nhw'n cael y wybodaeth sy'n angen arnyn nhw mwyn dod at ei gilydd, trafod, gwrando ar perspectives pobl gwahanol a rhoi argymhellion i'r llywodraeth sydd wedyn yn cael ei gweithredu. A wi'n meddwl, dim ond trwy system fel hyn, dim ond trwy ailwampio perthynas y llywodraeth a'i dinasyddion, y mae wir modd i ni gael adferiad gwyrdd sydd wirioneddol yn ystyried anghenion a dymuniadau pob ran o gymdeithas Cymru. Diolch Gwenny, a dwi'n meddwl mi newn ni droi nôl at cynulliadau'r bobl oherwydd neu cynulliadau dinasyddion, wrth gwrs oherwydd dwi'n meddwl bod y berchnogaeth yna o'r gwaith sydd ei angen hefyd yn gallu deillio o bod ni'n sicrhau bod pawb yn rhan o'r broses ac yn rhan o'r trafod a'r penderfynu yn y pen draw. Newn ni bigo fyny ar hynny falle mewn munud. Ond jyst yn gyffredinol hynny yw, be allan neu be ddyle cyfiawnder hinsawdd edrych fel? I ni'n sôn am drawsnewidiad cyfiawn, i ni wedi cael sylwadau agoriadol, ond mewn termau real, ha felly i ddechrau, hynny yw, be fydde hynny yn edrych fel petai ni'n cyflawni'r hyn i ni eisiau gyflawni yn Nghymru? Ond credu gychwyn, mae fater o'n egwyddorion ni a sut ni'n penderfynu gweithredu. Felly dwi'n credu un o'r prif egwyddorion byswn ni eisiau gweld mewn gweithredu llywodraeth yw bod buddsoddiad ac adnoddau yn cael ei blaenoriaethu ar y cymunedau a grwpiau mwyaf bregus yna. Felly o lifogydd, a tywydd eithafol, pwy sy'n cael ei effeithio o ran tai neu bywoliaeth o ran hynny, dioddefwyr llygredd aur, y clodi tanwydd, felly pethau fel adnewyddu tai a sicrhau effeithlonrwydd hynny, byddwn ni'n blaenoriaethu fyna, a pobl efo diffyg llefydd gwyrdd agored hefyd. Felly, fi'n credu mae'n bwysig i fi nôl at bwynt Gwenny, ddweud y gwir, i gynnwys y pobl sy'n cael ei effeithio fwyaf mewn sut ni'n gwneud penderfyniadau ac i glywed eu lleisiau nhw, ond i flaenoriaethu y materion yna sydd yn, fel oedd Prysyn dweud, torri ar draws materion amgylcheddol, ond hefyd cymdeithasol ac economaidd. Ac hefyd, mae'r un mor bwysig beth ni ddim yn gwneud. Fi'n credu bod yna'n aml ddim yn cael sylw. Dyn ni'n sôn am, newn ni roi hyn a hyn o ariannu, neu 10 prosiect gwyrdd neu rhywbeth fel hyn, ond dyn ni ddim yn sôn am be dylen ni stopio hefyd. Mae'n credu bod hwnna'n bwysig iawn wrth edrych ar unrhyw gynlluniau. Felly, byswn ni'n galw i beidio buddsoddi na chaniatáu unrhyw ddatblygiadau carbon uchel nawr, neu di mynd yn rhy bell i ddweud y gwir o ran be dyn ni angen i gyflawni a'r amser sydd gyda ni gyflawni hynny. Felly, dylen ni ddim fod yn edrych ar rheolydd newydd, neu gorsafoedd bŵer ac ati. Felly mae rhaid ni edrych ar yr holl ddarlun at ei gilydd. A fi'n credu pwynt sylfaenol arall bys ni'n dweud yw, mae eisiau ni ystyried yn sylfaenol sut ni'n mesur ein cynnydd, be dyn ni'n ei werthfawrogi fel cenedl, ac ar hyn o bryd mae cynnydd domestic growth, GDP, twf economaidd sy'n cael ei flaenoriaethu dros bopeth i ddweud y gwir. A byddwn ni'n hoffi Gwenny symud i ffwrdd o hwnna, achos tan bod ni'n gwneud hwnna, tan bod ni'n ystyried yn llawer mwy eang, byddwn ni ddim yn newid y penderfyniadau, ddim yn edrych ar gyfiawnder a pobl ar ymgylchedd cymaint. Felly byddwn ni yn hoffi gweld datblygu'r fframwaith newydd yng Nghymru. Fel mae Zela newydd wedi gwneud hwn yn barod, ond os gallwn ni ddatblygu fframwaith gwahanol sy'n edrych ar safonau bywyd a gwtnwch yr economi wrth gwrs, ond hefyd mesuriadau amgylcheddol a diwylliannol a chymdeithasol hefyd. Mae hwnna'n bwynt diddorol ynglyn â mesur cynnydd, a felly na droi prosor ar hyn, achos mi nes i arwain ar ddadl yn y Senedd rhyw fis neu ddau yn ôl, yn edrych ar y system fwyd yng Nghymru.
Ac wrth gwrs, y prif strategaeth yn gyd-destun bwyd yng Nghymru yw strategaeth bwyd a diod Cymru, a mae'r ffocws yn hwnnw, wrth gwrs, cynsail yr ymdrech yn y cyd-destun yna yw i dyfu gwerth ariannol y sector. A mae'n afanteision yn hynny o beth, wrth gwrs. Ond wedyn, mae gynnon ni strategaethau wedyn o safbwynt bwyd ar amgylchedd ag amaeth. Mae gynnon ni strategaethau ar wahân ar gyfer bwyd yn y cyd-destun iechyd o safbwynt taclo gordewdra ac yn y blaen. Mae gynnon ni strategaeth fwyd a thwristiaeth. Ac yn un lle, da ni'n gweld rheina i gyd yn dod at ei gilydd mewn un weledigaeth felly, sydd yn rhywbeth fydde falle yn gallu ateb rhai o'r pwyntiau oedd Haf yn neud. Ydy hwnna rhywbeth wyt ti wedi bod i ystyried o safbwynt y system bwyd ehangach? Yn deillu'r ystyried yn bach gormod, mae'n debyg, achos mae'n neud i'n reit rhwystredig ar feddyliau i fod yn onest. Dwi'n meddwl bod Haf wedi rhoi ymlinellu nifer o bwyntiau hynod o ddilys a phwysig yma yna. Ond mae o'n ynghorddi fi braidd fyna cynlleiad cynlleiad o weledigaeth efallai yn Llywodraeth Cymru, rhai o bolisïau Llywodraeth Cymru ar hyn o bryd. Mae'n gwbl amlwg i mi dydy pobl mewn adrannau gwahanol, ond adrannau sydd yn amlwg yn plethu i'w gilydd, dydyn nhw ddim yn siarad digon. Mae angen y drosolwg, mae bwyd, os oes unrhyw ddiwydiant yn hollol greiddiol, yn hollol amlwg, da ni gyd yn ddibynnu o diwydiant bwyd di hwnnw, mae hefyd yn ddiwydiant byd eang go iawn, felly mae beth sydd yn digwydd yn un ochr arall y byd yn effeithio arna ni yng Nghymru. Ac wrth gwrs, mae gennym ni, chi amlinellu yna, cysylltiadau i'r sectorau pwysig eraill o ran yr economi yng Nghymru, twristiaeth i enwi un. Mae yna ddyheadau i dyfu y sector yma. Mae nhw yn bwysig i'r economi, mae yna le iddyn nhw dyfu'n ehangach. Cymella bod hynny mewn ffordd gynaladwy, wrth gwrs, ond mae angen yn ddybrid angen y weledigaeth yma sy'n dod ar yr elfennau gwahanol at ei gilydd, ac ar hyn o bryd dwi ddim yn weld o ar peryg ydy. Bod ni efallai yn datrys un broblem amgylcheddol ond yn achosi un arall, neu yn achosi problem gymdeithasol neu economaidd. Felly, dwi'n edliw hynny 100% lle mae angen fwy o gydweithio, fwy o gydsiarad fel fyna un weledigaeth, a bod pob heb swnio'n gawslyd mewn ffordd, ond bod pob ar y siwrna yma hefo'i gilydd yn ytrach na bod ni'n tynnu gyfeiriadau gwahanol, achos yn y diwedd mae hynny'n mynd i ddod nôl i'n brathu ni felly. Wel, yn dyn sicr. Gwenny, yn dy sylwadau cynharach chi, o ti'n sôn am y ffaith bod angen i bob rhan o gymdeithas chwarae rhan, ac am hwnni mae Prysor wedi deud rhywbeth tebyg yn gyd-destun bod yn rhaid i bob sector a phob adran o fewn llywodraeth hefyd bod yn tynnu'r un cyfeiriad. Wrth gwrs, mae sicrhau llais i bobl ifanc o fewn y drafodaeth yna, rhywbeth dwi'n gwybod wyt ti'n teimlo yn gryf amdano ac yn weithgar yn ei hyrwyddo, a dwi'n siŵr bydde cynulliad dinasyddion hefyd yn cyfrannu at y broses yna. Ond sut allwn ni wneud yn siŵr bod y lleisiau yna'n cael eu clywed, oherwydd mae yna elfen yn does o safbwynt anghyfiawnder rhwng cenedlaethau hefyd, cenedlaethau presennol a cenedlaethau'r dyfodol, a ti'n dweud ar y dechrau bod yn rhaid nid rhywbeth i'r dyfodol yw hyn, ond rhywbeth i heddiw, ond wrth gwrs cenedlaethau'r dyfodol felly fydd yn talu'r pris am fethiannau heddiw. Mae'n ddigon hawdd i fi fel gwleidydd i ddweud bod angen datgan a gweithredu, ond mae'n debyg yn bod ni yn gweld effeithiau nawr, bydd yr effeithiau gweitha i'w gweld yn y blynyddoedd i ddod. Yn hollol gywir. Felly mae dydyn ni deddf lles cenedlaethau dyfodol, a dylai hynna fod yn arwain pob polisi i wneud yn siŵr bod dyfodol pobl ifanc yn cael ei ystyried ym mhob un maes. Ond yn ôl at cynulliad dinasyddion, bysa pobl ifanc yn rhan o gynulliad o'r fath, achos mae fe'n cynrychioli'r boblogaeth i gyd o ran oedran, addysg, lle maen nhw'n ddaearyddol, ei agwedd at newid hinsawdd, os taw dyna yw'r mater o dan sylw. Felly bysa fe'n rhoi llais i bobl sydd fel arfer ddim yn cael eu cynrychioli ym myd gwleidyddiaeth gan gynnwys bobl ifanc fel fi a phobl sydd nawr yn gallu pleidleisio sy'n 16-17 sy'n newyddion ffantastig wrth gwrs. Bysa lleisiau nhw wedyn yn cael eu clywed yn go iawn, achos fi'n meddwl gyda grwpiau ffocws y pethau yn aml maen nhw'n cael eu anwybyddu, ond gyda cynulliad dinasyddion, mae'r be maen nhw'n argymell yn cael ei gweithredu, a be maen nhw'n argymell fel arfer yn llawer fwy radical
na be bys nhw wedi argymell cyn bod yn rhan o fath broses, achos maen nhw'n gallu gwrando ar holl dystiolaeth, maen nhw'n clywed gan arbenigwyr, maen nhw'n clywed perspectives gwahanol yn dod i ddeall ei gilydd yn well, ac felly mae'r argymhellion maen nhw'n awgrymu yn ystyried pawb yn y gymdeithas. A mae wedi gweithio'r blaen yn Iwerddon er enghraifft pan wnaethon nhw defnyddio cynulliad dinasyddion i drafod arthyliad oedd ar y pryd wedi cael ei gwahardd a byse'r gwleidyddion ddim wedi twtio hwnna o gwbl, bys nhw ddim oedd controversial, chi'n gwybod? Ond achos bod cynulliad dinasyddion wedi mynd i ati i drafod y peth a gwrando ar bobl gyda persbectives gwahanol a phrofiadau gwahanol, wnaeth nhw benderfynu i gael gwared yr gwaharddiad yna ac aeth yna at referendum wedyn, ac achos bod y cyhoedd yn gwybod taw pobl oedd yn cynrychioli nhw nath benderfynu hynny, wnaeth nhw bleidleisio wedyn i gael gwared yr gwaharddiad yna. Felly mae arthyliad nawr ar gael i fenywod Iwerddon. Felly wedi gweithio'r blaen, mae argymhellion fel arfer yn rhai newydd, yn rhai radical a rai sy'n gweithio ar gyfer pawb. A nes ti sôn ynglyn â hinsawdd o fewn y gyfundrefn addysg, jyst wrth basio gyne. Pa mor bwysig yw sicrhau bod yna fwy o ffocws ar yr hinsawdd a'r emergency ecolegol felly oedd i fewn i'r gyfundrefn addysg yng Nghymru? Mae mor bwysig, nid yn unig o ran addysg i bobl ifanc, ond i'r cyhoedd yn gyffredinol, mae rhaid i ni gyd wybod mwy am yr gyfrwng hinsawdd ac ecolegol. Ond yn ôl at bobl ifanc, ni fydd y rai fydd angen wynebu effeithiau gweitha yr argyfwng. Felly mae rhaid i ni wybod beth sy'n mynd i fod yn wynebu ni, mae rhaid i ni gwybod beth gallwn ni wneud, a wy'n eitha siŵr bod y streicwyr ifanc newydd lansio ymgyrch o'r enw Teach the Future, lle maen nhw'n gofyn ar wleidyddion i gynnwys mwy o addysg ar hinsawdd yn y cwricwlwm. Dyw hwnna ddim yn golygu jyst pynciau daearyddiaeth a pethau fel yna, ond bod athrawon ni gyd yn gwybod am y pwnc ac yn dysgu o ddydd i ddydd yn yr ysgol. Felly maen nhw wedi dangos arweinyddiaeth yn barod y bobl ifanc yma. Ni moyn gwybod mwy, ni moyn gallu cyfrannu at adferiad gwyrdd. Felly yn bendant mae addysg mor bwysig. Mae rhaid i fi mae rhaid i fi ddweud bod ni wir ddim, unrhyw un sy'n gwrando, bod ni wir ddim wedi plannu y sylw na fewn i'r drafodaeth ynglyn â Teach the Future, achos digwydd bod wedi bod yn gweithio gyda Teach the Future i ddatblygu gwelliannau i'r bil cwricwlwm ac asesu oedd yn destun dadl a gwelliannau yn y Senedd yr wythnos yma, digwydd bod, a mi nes i osod gwelliannau oedd yn galw am sicrhau bod addysg ynglyn ar gyfwng hinsawdd ac ecolegol yn rhan o'r cwricwlwm, ac gweitha datganiadau mawr y Prif Weinidog yng Nghanadledd i Blaid y penwythnos diwetha ynglyn â ffocws ar newid hinsawdd. Peth cyntaf wnaethon nhw pleidleisio erbyn y gwelliannau yna, felly hwnna oedd y litmus test i fi, a maen nhw wedi disgyn ar y hyrddl cyntaf mewn gwirionedd, ond dyna fe, bydden ni'n cytuno'n sicr, ac fel plaid bydden ni yn awyddus iawn i sicrhau bod y ffocws dyledus ar faterion amgylcheddol a natur yn y cwricwlwm, oherwydd creu dinasyddion sy'n ymwybodol o'r sefyllfa, o'r oblygiadau ac o'r hyn y fyddan nhw'n gallu wneud i fynd i'r afel a hynny a chwarae'r rhan sydd yn bwysig iawn. I ni clywed am ddeddf llesiant cenedlaethau'r dyfodol yn gyson, a Llywodraeth Cymru'n sôn amdano fe fel deddfwriaeth sydd yn arwen y byd. Dwi wastad yn pwysio nôl ychydig yn gellwerus yn dweud, wel, diolch ond yn ddeddfwriaeth sy'n arwen yn y byd, os ydyw e'n creu newid sydd yn arwen ar draws y byd. Haf, ydyn ni wedi gweld y newid fydden ni yn disgwyl i weld hyd yma yn sgil y ddeddf yna sydd 5 mlynedd a mwy oed erbyn hyn? Wel, dwi'n credu bod ni wedi gweld effeithio fe mewn rhai meysydd polisi penodol. Enghraifft, polisi yn ni, y troi ffwrdd, gwahardd ffracio, symud i ffwrdd o lo brig enghraifft. Dwi'n credu bod wedi cael dylanwad a feysydd eraill. Ond dwi ddim yn credu bod yn sylfaen i bopeth fel o'n i wedi rhagweld wrth ni drafod y mesur a trio i wella fe wrth fynd trwy'r Senedd diwetha, wrth gwrs. Dwi ddim yn credu bod digon o asesiad, bod y ffordd yn ei mesur yn cynnydd ni, mae'n enghraifft berffaith dwi'n credu o sut mae eisiau pethau newid. Enghraifft pan dyn ni'n cael cyllideb blynyddol o'r Llywodraeth, dyle fod nid jyst cyllideb ariannol,
ond cyllideb carbon sy'n dangos yr effaith pob mesur ar yn alluriadau tŷ gwydyr ni. Dyw pethau fel yna heb ddigwydd eto. Felly mae yna newidiadau mewn meysydd polisi penodol, ond wedyn mae'n gallu mynd ar goll neu jyst cael ei weld fel mae rhyw sesur arwynebol, ond bod e ddim yn hollol sylfaenol i sut dyn ni'n neud penderfyniadau yn y lle cyntaf. Am bwysig cofio rhan o'r ddeddf yn ogystal â egwyddorion cynaladwyedd yw sut ydych chi'n cymryd penderfyniadau, so cael cyfranogiad pobl a meddwl yn hir dymor am bob penderfyniad sy'n cael ei gwneud. Felly, yn sicr wedi cael effaith positif, ond dwi ddim yn credu bod ni wedi gweld ei lawn potential o gwbl eto. Yeah, okay, well, if you've just joined us, by the way, welcome. We're discussing why does climate justice matter and how we can move towards a fair green recovery here in Wales. If you need the translation service, then it is available on the partyof.wales/conference website. Felly, mlaen â ni gyda'r drafodaeth. Prysor, dwi'n eisiau treulio gormod amser yn ystyried deddf llesiant cenedlaethau'r dyfodol, ond yn y maes a'r sector wyt ti'n ymwneud ag wyt ti wedi gweld rhyw newid mewn ymddygiad a ymagwedd tuag at y maes yma? Wel, mae'r weledigaeth yn un dda yn dydi, ond dilifro ar y weledigaeth ydy'r peth pwysig yn ag swn i'n mynd i'n maes ymchwil i a niddordebau ymchwil i yn ydig sy'n ni'n cysidro y sector fwyd. Wel, un sleisan o'r pei fel petai yn y darlun y cylch na sydd yn rhaid yr elfennau gwahanol o'r ddeddf ydy Cymru yn gyfrifol ar lefel fyd eang. Ag mae'r rhaid mi ddweud dwi'n poeni am rai o'r pethau mae rhywun yn glywed o dro i dro o Lywodraeth Cymru pan maen nhw'n trafod y sector bwyd yn arbennig, felly i bob pwrpas be da ni wedi gwneud efo llawer iawn o'n diwydiannau ydy cael nhw lawr yn y wlad yma a mewnforio'r cynnyrch o wledydd eraill sydd yn golygu yn aml iawn bod yr effaith amgylcheddol yn llawer iawn yn fwy achos mae'r rheoliadau yn ymwneud â chynhyrchu ddydwn ni y cyfrifiaduron da ni'n ddefnyddio ar hyn o bryd. Falle mae'r rheoliadau sydd mae hynny'n cael eu cynhyrchu yn llawer iawn fwy llac mewn rhai rhannau o'r byd nag y fyddan nhw yn y wlad yma. Felly mae yna effeithiau amgylcheddol, ond maen nhw'n digwydd yn rhywle arall. Maen nhw'n digwydd yn rhywle da ni'n weld. A di'r ffaith fod ni ddim yn gweld yr effeithiau amgylcheddol yma ddim yn deud y dylsian ni i hanwybyddu nhw wrth gwrs. Ac yn enwedig hynny yn aml iawn mewn gwledydd sy'n datblygu a mae yna effeithiau cymdeithasol difrifol iawn yn deillio o'r llygredd sy'n cael ei achosi ac yn y blaen. Felly, dod â hynny nôl i'r sector amaeth a'r amgylchedd, mae rhaid i ni gysidro be da ni'n fita, sut da ni'n fita, lle mae'n cael ei gynhyrchu, achos mae gen bob diet effaith amgylcheddol. Mae rhaid i ni fod yn ofalus, da ni'n jyst yn symud yr effeithiau amgylcheddol yna i wledydd eraill yn y byd sydd falle mewn gwaith sefyllfa yna ni o ran gefnogaeth mae'r boblogaeth yn ei gael ar y heriau dydd i ddydd maen nhw'n ei wynebu. A un o'r pethau da ni eisiau drafod bore yma hefyd ydy be fydde effaith Brexit ar weithredu hinsawdd yng Nghymru i'r dyfodol, gan bod ti'n sôn am y sector amaeth. Wrth gwrs, mae honno'n un o'r sectorau mae'n debyg sydd wedi exposio fwyaf i y newidiadau yma. Os hynny yw, di'n mynd i gael, wrach bod ni'n rhy gynnar i ddweud, dwi'n yn gwybod, ond lle da ni arni o ran trio adnabod y cyfleoedd neu'r peryglon amgylcheddol yn ogystal ag economaidd a chymdeithasol? Ie, so ni'n gallu trafod hwn drwy dydd, dwi'n siŵr bysallir. Mae yna gymaint o rheoliadau amgylcheddol ni yn y bôn yn deillio o'r Undeb Ewropeaidd. So ni'n meddwl am sut da ni'n trin gwastraff, sut mae ansawdd dŵr yn cael ei fonitro, targedau ac yn y blaen. Mae yna lu o reoliadau sydd wedi gwella sefyllfa yn aml iawn. So ni'n canolbwyntio am eiliad ar ansawdd dŵr a'r traethau ac yn y blaen. Yn y 70au, oedd Prydain yn cael ei adnabod fel dyn budur Ewrop, fel petai carffosiaeth amrwd yn cael ei ryddhau ac yn y blaen. Wrth gwrs, mae yna dal broblemau, mae yna dal ei wella, fe yna wastad le ei wella. Ond yn gyffredinol, mae llawer iawn o'r mesurau rheoliadau sydd wedi deillio o Ewrop wedi gyrru pethau i gyfeiriadau
gwell, felly a wedi dod â canlyniadau da. Wedyn mae yna gwestiwn mawr o ran, a mae'r rhy fuan i ddeud, mae yna gwestiynau mawr o ran lle da ni'n mynd yn y dyfodol. Pa rai o'r rheoliadau yma da ni'n just yn fabwysiadu, pa rei da ni'n trio gwthio'r ffiniau ymhellach, pa rei efalla da ni'n amddifadu wrth geisio cael cytundebau masnach efo gwledydd eraill ac yn y blaen. Mae hwn yn faes, mae'r effeithiau Brexit yn mynd i fod hefo ni am flynyddoedd maith i ddod, ac mae o'n wrth gwrs yn rhywbeth gwleidyddol iawn, ond gyda effeithiau amgylcheddol, cymdeithasol, economaidd difrifol o bosib. Ond wrth gwrs mae bosib, dwi'n eisiau bod yr un negyddol, achos cyn belled bod ni'n gwneud y penderfynadau iawn, mae bosib gwthio'r ffiniau a gwella, dod â rheoliadau fwy pwrpasol, fwy addas efallai, ond mae effaith Brexit ar yr amgylchedd yn rhywbeth sylweddol iawn. A mae yna gyfleoedd, ond mae yna hefyd heriau. Gwenni, beth yw tec gwrthryfel diwydiant Cymru ar y cyfleoedd a'r heriau felly sydd yn mynd i ddod o'r newidiadau mawr yma sy'n o'n blaenau ni yn sgil Brexit? Achos fel o Christopher yn dweud, mae'r Undeb Ewropeaidd wedi bod yn rhyw fath o warcheidwad falle mewn un ystyr o safbwynt sicrhau safonau. Ond eto fydd yr rhai eraill yn dadle, wel, hynny yw, mae'n gyfle nawr i ni ddatblygu atebion mwy bespoc, falle. Mae'n anodd gwybod lle i ddechrau gyda Brexit weithiau, yn dyw e? Fi'n meddwl yr unig beth sy'n sicr yw bod Brexit wedi achosi ansicrwydd. A gyda hynny, mae'n beryg bod ni'n mynd i arafu ein ymateb i'r argyfwng hinsawdd. A dyn ni'n methu fforddio i wneud hynny. Felly yr unig beth bys y gwrthryfel gyda i ddweud yw bod ni'n methu gadael iddo fe dod yn y ffordd. Os unrhyw beth, mae'n ni trio cipio'r cyfleoedd yna nath Prysodd dweud yn gynnar a gwneud y mwyaf ohonyn nhw a really trio pwysio i gyrraedd cymdeithas carbon net zero cyn gyntaf sy'n bosib a pheidio gadael i hyn ddod yn y ffordd. Ie, yn sicr. A Haf, wyt ti eisiau chwanegu unrhyw sylwadau oherwydd hynny yw, mae ganddo ni nawr y dynfa yma hefyd, wrth gwrs, gynyddol rhwng Llywodraeth y Deyrnas Unedig a'r Llywodraethau Datganoledig. A lle mae yna gyfrifoldebau yn eistedd ond hefyd, lle mae yna weithiau blaenoriaethau a approaches yn amrywio. Ie, yn sicr. Ie, wel, wnaethon ni ymgyrchu yn erbyn Brexit, wrth gwrs, ond yn derbyn bod ni, dyn ni wedi cyrraedd sefyllfa lle dyn ni. Mae sicr bygythiad bys ni'n dweud difrifol o ran y cytundebau masnach fel soniodd prysor a does dim wir rheolaeth gan Gymru dros yr hyn fydd yn dod mewn a na'r safonau allforio, felly mae hwnna'n bryder difrifol am ostwng safonau gan gynnwys safonau amgylcheddol. Falle byddwn ni'n gystadlu efo bwyd llai canaliadwy yn dod mewn i'r farchnad a mae hwnna yn bryder sylweddol. Ond bia'r y mater o sut i weithio fewn y Deyrnas Unedig yn credu mae wedi codi nifer o gwestiynau hefyd. Dyn ni eisiau i gweld Brexit yn cael ei ddefnyddio fel esgus i gipio pwerau yn ôl. Ni wedi gweld deddf farchnad fewnol yn dod o Lywodraeth y Deyrnas Unedig. Bygythiad bod nhw eisiau mynd ati a adeiladu'r M4 be bynnag fo barn Llywodraeth a Senedd y Pobl Cymru a nawr yr ariannu prosiectau hefyd yn uniongyrchol. Felly mae hwnna bryder mawr i ni o ran beth dyn ni'n cael wneud yng Nghymru a'n pwerau ni. A dyn ni yn bryderus bod Brexit yn cael ei ddefnyddio fel rhyw esgus i wneud hynna. Wrth gwrs, mae eisiau cydweithio ar materion amgylcheddol. Mae dyfroedd y moroedd a llygredd air yn croesi ffiniau o fewn Prydain, o fewn gwledydd Prydain ogystal yn rhyngwladol. Felly mae angen system o gydweithio'n rhyngwladol arno ni bod ni tu allan i'r Undeb Ewropeaidd. A dwi ddim yn credu bod hwnna'n glir eto sut dyn ni'n mynd i ddelio gyda pethau felly. A hefyd, sut dyn ni'n delio gyda llywodraethiant amgylcheddol. Felly mae eisiau ffordd o reoli, o sicrhau bod pethau yn cael ei gweithredu. Mae yna sôn am fydd corff reoli yn cael ei ddatblygu ar gyfer Cymru, ond ar hyn o bryd, mae yna fwlch, a dwi'n credu bod hwnna yn rhoi ni mewn sefyllfa bregus a bod eisiau ni fod yn ymwybodol iawn o hynny. Felly dwi'n cytuno dy Gwenni, dyn ni methu gadael i hwn yn stopio ni, mae eisiau ni fwrw ati mae'r argyfwng hinsawdd cymaint o fater brys bod ni methu gadael i unrhyw beth yn rhwystro ni rhag bwrw ati gyda dadgarboneiddio, ond yn sicr mae Brexit yn broblem ac yn fygythiad, mae rhaid ni fod yn ymwybodol iawn ohono.
Yn sicr. We have with us this morning Harv Elgar from Friends of the Earth, Dr. Prysor Williams from Bangor University and Gwenny Jenkins-Jones from Extinction Rebellion Cymru. We're discussing why does climate justice matter? And if you wish to follow this discussion using the English feed, then it's available on partyofwales. Sorry, I get that wrong every time. partyof.wales/conference. That's the website you need to head to, partyof.wales/conference for the English language feed. Iawn, dwi isio hefyd just gofyn cwestiwn ynglyn â, mae bron yn union 2 blynedd ers i'r Senedd gefnogi cynnig Plaid Cymru i ddatgan argyfwng hinsawdd yng Nghymru. Ac wrth gwrs, pan ni'n sôn am argyfwng hinsawdd, i ni'n meddwl argyfwng hinsawdd ac argyfwng natur. Ond mae'r argyfwng natur yn aml iawn yn rhyw fath o correlation yn Saesneg, yn dyfe, mae'n cael ei golli weithiau yn y drafodaeth a'r narratif ehangach o gwmpas yr her sydd o'n blaenau ni, o bosib am bod datrysiadau a llyriadau carbon, felly yn haws i bobl i ddeall, hynny yw i ni'n sôn am infrastructure caled yn aml iawn, adeiladu pethau newydd a cnocio hen bethau lawr, lle mae'r argyfwng natur felly yn anoddach i bobl i felly fynd i'r afel ag e. Prysor yn amlwg yn y cyd-destun wyt ti'n gweithio ynddo fe, mae'r gyd-berthynas yna yn amlwg ac i weld o ddydd i ddydd. Be allwn ni wneud i felly tyfu yr ymwybyddiaeth a'r dealltwriaeth o bwysigrwydd mynd i'r afel ar argyfwng ecolegol fel rhan o'r argyfwng ehangach yma? Ie, mae'n pwynt pwysig ofnadwy ac yr ffaith fod yn aml iawn, nes i gyfeirio ato yn gynharach yn dod, dwi'n meddwl, os da ni'n rhy un llygeidiog ac yn canolbwyntio ar garbon a charbon yn unig, neu nwyon sy gwydr yn unig, mae bosib falle newid un broblem amgylcheddol am un arall, ac mi fydra i feddwl am sawl mesur sydd wedi i'w rhoi ymlaen fewn cynlluniau maeth amgylcheddol hyd yn oed, lle mae y bwriad ydy lleihau allyriadau carbon, ond mae hynny'n aml iawn gyda effeithio negyddol ar gyfer byd natur. Mae'r ddau beth yn gallu bod bron iawn mewn cystadleuaeth â'i gilydd, ond dylai ddim bod felly chwaith. Mae angen bod yn dipyn fwy clyfar am sut da ni'n mynd o gwmpas, meddwl am ffyrdd o reoli tir ar gyfer lleihau allyriadau carbon, ond hefyd ar gyfer byd natur. Ond yr ofn sydd gynna i mewn ffordd ydy bod ni'n meddwl mewn bocsys. Ac mae'n aml iawn, fel wnaethoch chi ddeud, lly'r atebion ar gyfer lleihau allyriadau. Yn aml iawn mae hynny'n golygu rhywbeth technegol, gwahanol iawn i'r mesurau da ni angen rhoi mewn lle ar gyfer gwarchod bioamrywiaeth a hybu byd natur ac yn y blaen. Mae angen, ac yn aml iawn, pobl wahanol sydd yn edrych ar y ddwy broblem, ac eto mae o'n dod nôl i'r ffaith bod ni angen cydweithio llawer iawn fwy, a dim bod yn un llygeidiog ac yn rhy gul felly, achos peth ola da ni eisiau gwneud ydy rhoi mesurau da mewn lle, cymryd camau positif ymlaen efo un broblem amgylcheddol, ond falle yn amddifadu broblem amgylcheddol arall. Felly, cydweithio, siarad, gwaith ymchwil yn bwysig, ond yn sicr mae cydweithio ar lefel polisi yn hynod bwysig hefyd. Be sydd angen i wneud felly, hynny yw, dwi'n mynd i'ch gwahodd chi gyd mewn munud i fod yn brif weinidog nesaf Cymru a gofyn i chi falle beth yw'r un neu ddau beth cyntaf i chi'n mynd i wneud pan fyddwch chi'n eistedd yn y swyddfa yna mewn sefyllfa i wneud penderfyniadau. Ond haf i ni, wrth gwrs, yng Nghymru, mi ddylen ni fod yn unol ymwybodol o diffygion cyfiawnder hinsawdd, hynny yw, se ni mond yn darllen y llyfrau hanes a'r chwyldro diwydiannol fel o ti'n sôn yn dy sylwadau agoriadol, ac wrth gwrs i ni'n sôn nawr am chwyldro arall yn dyn ni, diwydiannol arall, ond bod hwnnw yn wahanol iawn i natur. Felly, wyt ti'n brif weinidog, ti'n meddwl, beth yw'r blaenoriaethau? Le mae angen, achos mae rhaid ni fod yn bragmatedd hefyd yn ose. Hynny yw, mae yna set gyfyngedig o bwerau gan Senedd Cymru, mae yna gyllideb gyfyngedig, wrth gwrs dwi yn teimlo bod Llywodraeth Cymru ddim wedi bod mor greadigol a fydde modd bod o safbwynt adnabod ffynonellau amgen o ariannu.
Ond ble i ni dechrau? Hynny yw, beth yw'r prif blaenoriaethau dy safbwynt ti? Waw, am gwestiwn ac am fwyr. Fendigedig, ie. O ran ariannu a buddsoddiad, dwi'n credu bod edrych ar y stoc dau yn allweddol. Mae'n cael effaith ar draws Cymru, ar draws cymunedau gwahanol, gwledig a trefol. Ac os gallwn ni wella effeithlonrwydd yn ni, ond hefyd edrych ymlaen paratoi tai ar gyfer y dyfodol drwy paneli solar a grysogi gwyrdd hefyd. Byswn ni yn blaenoriaethu hwnna, gan gysylltu hwnna wrth gwrs efo swyddi gwyrdd ar draws Gymru, bod angen y sgiliau a swyddi ddatblygu hwnna a defnyddio deunyddiau o Gymru, so cadw'r economi gylchol fel dyn ni wedi bod yn trafod. Felly, o ran un peth byswn ni'n ariannu, dwi'n credu dyna byswn ni'n osod. A wedyn, i fynd nôl, dwi wedi dweud o'r blaen anffodus, ond o ran beth yn ni'n ei fesur yng Nghymru, a gosod fframwaith safonau byw i Gymru, a cael trafodaeth ar hwnna. Mae eisiau iddo fo'n trafodaeth ar draws Cymru ynglyn â beth dyn ni yn cael ei gynnwys yn hwnna, mwyn sicrhau bod gyda ni'r cydbwysedd yna, a bod ni yn gweithio mewn ffordd, fel y professor yn dweud, dim rhoi pethau mewn i bocsys rhagor. Dwi'n credu bod y newid sylfaenol o hwnna mynd i fod yn fwy bwysig i sut ni'n gweithredu am y blynyddoedd i ddod nag unrhyw un polisi neu mesur penodol. Ie, a dwi'n meddwl bod yr enghraifft ti'n sôn ar dechrau am retrofitio tai a sicrhau ansawdd tai. Mae'r enghraifft yna o retrofitio tai, dwi'n meddwl, yn enghraifft wych sy'n cynrychioli mewn ffordd sut y modd adfer neu adeiladu nôl yn well mewn ffordd, wrth gwrs, sydd yn cyflawni y nodau ni eisiau cyflawni, oherwydd yn amlwg mae yna fanteision amgylcheddol, oherwydd os ydy'r tai yn fwy yn ei effeithlon, yna mae yna lai o alluriadau carbon ac yn y blaen. Yn economaidd, mae yna gyfleoedd mawr i greu swyddi mwyn cyflawni retrofitio sydd ei angen ar draws Cymru, ond hefyd yn gymdeithasol. Mae gwell tai cynhesach, llai tamp, yn mynd i fod yn help i daclo tlodi tanwydd sydd yn broblem fawr yng Nghymru. Da ni'n dioddau miloedd o farwolaethau ychwanegol yn y gaeaf winter excess deaths yng Nghymru. Mae'n mynd i fod yn ffordd i daclo hynny. Mae yna ganlyniadau iechyd gwell hefyd, wrth gwrs, drwy beidio byw mewn tŷ tamp, yn enwedig wrth i chi edrych ar lefelau asma ymhlith plant a trafferthion tebyg. Mi oedd, dwi'n meddwl, Comisiynydd Cenedlaethau Dyfodol wedi rhoi gwerth, dwi'n meddwl, o ryw 70 miliwn o bunnau o arbedion i'r gwasanaeth iechyd yng Nghymru yn sgil buddsoddiadau o'r fath. Felly, dyna'r win-win-win ni'n eisiau i gyflawni wrth i ni symud ymlaen. Felly, Gwenny, ddoi at y ti nesaf, beth wyt ti'n meddwl yw'r blaenoriaethau a lle dylen ni fod yn canolbwyntio? Lle i ddechrau. Dwi'n meddwl byswn ni'n gosod targed i dorri carbon, alluriadau carbon i net zero erbyn 2025. Y mwyaf pell ni'n gosod y targed, y mwyaf tebygol na fyddwn ni'n mynd i'r afel ar broblem mewn pryd i ni osgoi cymdeithas rhag dioddef effeithiau gweitha hynny. Ar ail beth, dwi'n meddwl bysau cael cynulliad dinasyddion ar sut i daclo ar y gyfwng hinsawdd ac ecolegol hefyd drwy ystyried pob ran o Gymdeithas Cymru. Ie, diolch yn fawr iawn i ti. A professor, felly, jyst i gloi? Ie, diolch am y dyrchafiad, i fod yn brif weinidog Cymru. Ie, dwi'n mynd i fynd yn ôl at y pwynt o wneud tai yn fwy yn ei effeithlon, achos mae o'n un o'r esiamplau gorau, dwi'n meddwl, lle da ni'n gallu cael be mae'r llais yn alw'n win-wins, a da ni wirioneddol angen rheini mesurau, pethau ymarferol, sydd yn dod â buddion amgylcheddol economaidd cymdeithasol. Mae yna lawer o'r rheini yn bodoli, maen nhw allan yna, ond mae rhaid cael y weledigaeth ar arian ar adnoddau i wireddu rhain lle i gwneud iddyn nhw ddigwydd. Dwi'n meddwl bod hynny hefyd yn mynd i alluogi bobl berchnogi rhywfaint ar y problemau yma fel newid hinsawdd, codi ymwybyddiaeth. A mae yna gyfleoedd yma, mae yna gyfleoedd positif i ni yng Nghymru, so ni mond yn cysidro yr elfen yn ei adnewyddol. Mae Cymru yn gallu bod yn bwerdu hynod bwysig ar lefel byd eang, felly wedyn mae yna gyfleoedd am dwf gwyrdd go iawn sydd yn dod â buddion economaidd ac amgylcheddol. A mae rhaid ni weld y cyfleoedd yma yn yr heriau, achos fedrwn ni wneud camau mawr sy'n dod â buddion ar lefel byd eang, ond yn dod â buddion ar lefel lleol i gymdeithasau Cymru hefyd, a mae hynny'n holl bwysig.
Wel, diolch yn fawr iawn. Dwi'n meddwl bod hwnna yn nodyn bendigedig i ni orffen arni, gweld y cyfleoedd yn yr heriau. Gai ddiolch i Haf Elgar o gyfeillion y ddeiar, i Professor Williams o Brifysgol Bangor ac i Gwenny Jenkins-Jones o Gwrthryfel Difodiant Cymru am ymuno a ni. Dwi'n meddwl y neges ganolog hefyd, wrth gwrs, i ni wedi chlywed sawl gwaith yn ystod y sesiwn yma, yw bod hyn yn gyfrifoldeb wel, i gymdeithas gyfan, wrth gwrs, ond yn y cyd-destun gwleidyddol i'r llywodraeth gyfan. Nid gofyn i'r gweinidog amgylchedd i sortio'r broblem. Hynny yw, mae pob gweinidog yn weinidog yr amgylchedd a hinsawdd. A mae hynny'n sicr yn rhywbeth y bydde Llywodraeth Plaid Cymru ar ôl mis Mai yn awyddus i'w gofleidio fel egwyddor canolog i drefniadaeth y Llywodraeth nesaf. Ond diolch i'r tri ohonoch chi, a diolch hefyd i chi adre am ymuno â ni a mwynhewch gweddill y gynhadledd. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr i chi, a diolch i chi gyd wrth gwrs am gyfrannu yn y panel. I hope everyone at home enjoyed that engaging and important discussion, of course, on climate justice. Now, we have many more sessions for you to get your teeth in today, as it were, but now we're approaching the lunch break, where our sponsors will take over on Zoom. We do strongly encourage all members to get involved in these fringe events over the next hour. If you'd like to hear more from here, he'll be joining the FUW and the NFU Fringe event in a few minutes. Now, conference would not be possible or half as interesting without the input of our sponsors. Let's take some time to hear more about the work of three of them, the BMA, Mudiad Meithrin, and first of all, RCN. Mae staff gofal iechyd wedi wynebu cyfnodau digynsail dros y flwyddyn ddiwethaf. Hynny, mae llawer o'r heriau y mae Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol Cymru wedi wynebu yn ystod pandemig Covid-19 ymhell o fod yn rhai newydd. Yn hytrach, mae Covid-19 wedi taflu goleuni gliriach nag erioed o'r blaen ar lawer o'r heriau hyn ac arweiniodd hynny at ffyrdd newydd o weithio sydd wedi elwa cleifion a staff. BMA Cymru Wales's Manifesto for Health addresses NHS staffing shortages, it prioritises prevention and calls for further focus on sustainability. The resourcefulness and willingness shown by staff in responding to the pandemic is something which our members hope will be remembered and fully considered by politicians when making decisions. This way, we can work in partnership to help develop an NHS fit for the future. A na fe chi am y tro, mae se bwydd yna i fi'n siŵr bod chi angen rhywbeth bach i fita. Cofiwch yn ôl erbyn 1 o gloch iawn ar gyfer y rhan ola o'r gynhadledd Wanwyn Ddigidol. Wrth gwrs, chi gewch chi glywed mwy o reithiau a sgyrsiau difyr. We'll see you back here at 1 p.m. for some more speeches and interesting discussions. Felly, hwyl am y tro.